sevu, dina beka li oqo. Lady Lucy, au na gadreva me lesu tale na gauna meu cigi tale na noda lumu oqo. Lady Lucy, beka ni yatemu ni mai cala vukavuka na luveikilai ena gauna ko ya. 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 Totoka na domodratou na voqa kei Cakau oya, na italanoa kei mataqali Lucy. Ena yakavi ni veiqaravi nidai, sivi na 6:14 na miniti, karua ni wasewase ni noda veitokani. Bula Duavata, vei kemuni sa qai sema tiko mai na gauna oqo, vakavinavinaka tu mada ena vuku ni veitomani, vei kemuni taucoko sara o ni duavata tiko mai na yakavi ni veiqaravi nidai, au sa mai vakacavara rawa noda veitalanoa vata kei rau na turaga mai na Bula Bay. Ia, noda ua tiko ni veinanumi ena sere ena yakavi ni veiqaravi nidai, vei kemuni na duavata tiko mai. Au vakanuinui vinaka tiko yani vei marama tau, Caroline Wipi. Marama tau, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi nidai. Ia ratou sa veisureti tiko mai. O ratou taucoko sara na wekamuni mai Hayward, kemuni tale ga mo ni na gole yani ena vuku ni vakasama ya. Maretha Lalagavesi kei ratou taucoko sara na nona itokani. Vakatale kina vei tavale Kalesi Qio, vakabauta sema tiko mai Nadroga Falls. Vata kina tiko na qai biu yani na kemu madrai mai Vipita. Vakatale kina vei na wekaqu Paul Nabuta, ena 231 Waimanu Road, bula vinaka noqu weka. Sa qai rai sara toka ga na nomuni veitalanoa ena dua na gauna lekaleka sa oti. Ratou tale ga liga ni veiqaravi totoka ena Vesi Logistics mai Lautoka. Bula vinaka Inoke Sadam Lalabalavu Falls, vinaka tale ga vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi nidai. Turaga naita, Ratu Laitia Kolenivalu Vakaliwaliwa, ni bula vinaka na matavuvale na Vakaliwaliwa ena veiyasai Viti. Vakatale ga kina e Mereke, turaga na ivakatawa, naita Vakaliwaliwa kei na nomuni matavuvale ke. Sa vakanuinui vinaka tu yani na wase ni gauna oqo. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka vei ratou na gangs. Ratou na gangs na Kababasi and Bruno, Mister Rakesh Kumar, brother, thanks for tuning in once again this afternoon. And all the Ratus there. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Vakatale kina vei tavale Vili Senibua mai Nakasi, se macala e volavola tiko mai vei ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Karua Sekove mai Kalekana, Eskuto. Vakavinavinaka na nomuni dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Ratu Waisea Veibataki, Mereke, vakanuinui vinaka. Nuitaki ni totoka tu na veitokani. Vakatale kina vei Supa Itari mai na Kellen Street mai Narere, Alipate Sukulu Salabogi. Vakanuinui vinaka tu yani vua na turaga ni Baqo ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, nuitaki ni ciqomi tu vakavinaka na nodatou biau livaliva ni Radio Bula Duavata ena yakavi. Tiko yani e vica na sere veitaravi oqo. Qo turaga tau Matthew Salauca. Vei kemuni taucoko sara na vakasau koula tiko ena yakavi vinaka nikua. E sa guvale tu na yalo meu raici kemuni. Me vakelei se kasa na dodomo kele ciri tu oqo. E sa mai lutu na itakele vakadeitaki na veikila. Ena sereki lewe ni vuli daru a lokuca vata voli mai. Tai kina na tani cagi yaco meu dewa visuva sara yani. Vaucala veitomani yani noqu vuli ki na vuli toro cake. DPAF na koronivuli ni veivakarautaki. Kau a susugi cake voli mai kina isa noqu daulomani. Toso tiko na yabaki vakavuli yaco meu dewa i kete. Sa qai malau de ga na veidomoni rui tutuka vakaoti. Soku me vaka na waqa ni waimaravu ni draki vinaka. Lakolako vakaqito ki vanua tani ko sa lai vavaca. E sa veisau vei au na nomu ivakarau leseni kau. Ra sa temaki iko beka na itovo ni lasa mai kea. Tabani ni welo makola kidigi a ra dau kaya. Na saukoula beka mai Ositerelia vunivere ca. Mai na parataisi vuni kei Viti meu na vakamoce yani. Mai Savudrodro noqu koro au loloma yani noqu daulomani. Na galili kei na kavoro au tugana me na kemu isosomi. Na noqu sisi ni Lakeba mai Lau sa na dau vakananumi. E sa veisau vei au na nomu ivakarau leseni kau. Ra sa temaki iko beka na itovo ni lasa mai kea. Tabani ni welo makola kidigi a ra dau kaya. Na saukoula beka mai Ositerelia vunivere ca. Tabani ni welo makola kidigi a ra dau kaya. Na saukoula beka mai Ositerelia vunivere ca. Na saukoula beka mai Ositerelia vunivere ca. Na saukoula beka mai Ositerelia vunivere ca. Totoka vei keda na dauvuni sere oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na uca taumuri sa dau waraki keda. A veimama vei keda na 6 na kaloko, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Peceli Nanovo nomuni dauniveiqaravi. A vo toka vei keda e 30 na miniti me cava na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, eda na qai veinanumi yani ena sere. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, da vakavinavinaka tiko ena vuku ni nomuni sema tiko mai. Duidui na itavi vakayacori tiko ena gauna oqo. So era suku tiko na cakacaka. So era sa qai lai tekivu cakacaka. So era vakanananu tu vakabalavu. So beka na veika e sotavi tu, drakidrakita beka na bula ena gauna oqo. Ia, nuitaki ni eda na rogo sere tu ena kauti keda vakaseyavutaka tu vakamalua, noda vakanananu vakabibi vei keda toka e yasana oqo, noda better half, toka mai noda vanua lomani o Viti, se nanumi iratou beka na gone, so na gauna sa dau veiliniu tu ga, sotava na dredre, sa turu tu vakamalua na wai ni matamuni. Sa vakanuinui vinaka tu yani na wase ni gauna oqo ni na kauti kemuni tu vakamalua, so na qaqa ni sere ena dau vakacegui kemuni tu, rawa ni vakamarautaki kemuni ena veiyakavi taucoko sara. Bula vinaka vei iratou na matailawalawa, vei rau na tavalequ, Mrs Naitege, Mrs Waqanisau ena Ministry of Finance. E Suva vata kei Dimati mai Okaladi, o Mareca Lalagavesi, semati kemudou vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Egi Nawaqa Joy, vinaka na dua vata tiko mai, Tau Naita, mai Santa Rosa, Marama Naita, Dasha Hidden Blood, ni sa bula vinaka. Vakatalega kina vei Marama Kai, Bui, TJ Toka, bula vinaka, ni bula vinaka. Dua na sere me tosoi tu ga kina vakamalua na veiliniu vakayacori tiko mai na vanua era veiqaravi toka kina ena yakavi vinaka nikua. William Biu Wipi ena Bua e Suva, dou sa bula vinaka. Au kila rau veiwekani sara vata kei marama tau oqo. Caroline Wipi, vinaka na sema tale tiko ga mai na city levu San Francisco. Tema Nasau, bula vinaka, bula vinaka marama tau. Vakavinavinakataki tiko na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Dua na Sere kerei tale tiko ga qo mai vei na wekaqu Inoke Qarau, sere nei Gilman, na tagane o Domona, drau sa veidrotaki matai ni nona katokatoni. Au na qai vaqara mada yani vei kemuni na turaga na gone sau. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai Malevani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena vinaka me datou na saumi moli mada vakayakavi, e? Moli ni yadua. E tukuni meda somica koya ena moli gunu vinaka taudua ena dela ni vuravura oqo. Tekivu rawa ena meleni, sevusevu rawa. Ia, drau lai tutuvi tu ena vuso ni biau, drau qai somica tu na ka taucoko oqo. Wow. Hey! Ka taucoko me lai caka tu na gauna sa drau sa tutuvi tu kina ena vuso ni biau, e. Hop. Hey, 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 hey. Totoka na domo i turaga naita, Pate Coka na Siga kei ratou na matailoa totoka, na caucau ni delai na kulakula, na italanoa ni yasana vakaturaga o Tailevu, ena yakavi ni veiqaravi, ni dau kila ni marau sara toka o marama kai, Bui TJ, toka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei kemuni na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa na mai coki tale ga na icaucau ni veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na ka na totolo ni toso ni gauna, dua tale ga ka noqu vakavinavinakataka ni rawa ni da mai sota tale na vatavata vakarautaki oqo ena dua tale na siga ena noda veiqaravi edaidai. Veika taucoko e tekivu, veika sa dau vakaraitaki, da kila taucoko e dua na gauna sa cava kina. Sa mai cava i ke na nodatou itakitaki na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Ni mataka, datou na mai sota tale, sega ni veisau na gauna, 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na cakacaka tiko ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni sa suka na cakacaka, draiva lesu tu beka i vale, o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa loloma vakabibi tu yani vei kemuni, se sa loloma vakabibi tu yani vei kemuni ena veivuvale vakaturaga taucoko sara, da na qai mai sota tale ena yakavi ni siga ni mataka. Me yacova na gauna oya. O Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi na Radio Bula Duavata e San Francisco. Ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce. Sa ka tawa mada ni moce. Sa mai yalani tu na veikilai. Sa moce yaloqu e tagici kemuni. Ko noqu talei. Au oca niu qaqa se cava ga e vuqa. Sa moce.